faapea o sou uncle. Sa ou faafia ia te au i faalavelave, sa ou faafia i faalavelave. Ia. Ia e lou uncle. Ia e malie. Ia. O le a foi le tuagaga lou tama. O ngā uiga ia e nofonofo ake au a sau faavalevale aso. Te o komu. Sauia. A o se fai se kakale se taimi. Mataga le faafofoga mai le atunuu ka pisa. Pisa le ao, pisa le po, pisa le ao, pisa le po, o le a sou lotu? Ke le lago ka koe pisa. Ka wa ka ai ka ka kakalo. Ue fa o ke alofa ia au. A? O ke alofa ia. Ai o e mea ngā lai ngo sau ni mea mau. Io. My love is very truly in love. Ai oe, o ke manga e spend o ua vai aso ia e lua mo oe. O ngō koe alu le i o. Ia. Ae nofo olua me lia i nei. Koi ma, I'm sorry. Ae sa i ai lou manatu ou te le toe alu. Ae na ou sau nei o lea ua ou sau au ai ua le pei lava e te Ae vaai le vevesi o ke fai mai la loka o io o ou fai atu lea i ai. Pepelo lena tala. Pepelo. Ea, ea, se i toe fai mai lau tala. Lona uiga ua e nofo ma fai tagata o au la e loka i o. Ani. Pai o nguku pio pio anga le kukupu ai hele pisa o kāinga ua le. Ioe. Aua te whaonga upu mai tua. Ke no whaonga se upu i kua, ngā upu au luma. Le upu upu i kāla, ma ko leo ke whaingaro ngai ngai. Le se ta ko aku pe ia ke oe. Au ke whai mai, o lo ko urura, oh. So, my goodness, how come she... Mai a, mai a. My goodness. Whai mai la, my goodness. Oh my boy. O le a la le kong, o le a ka whavalevale ai ange. Leai, ka malolo, ka ao ka koe kalagoa. Faalelei ai le kāiga i tua. Ah. Ka o e whaalelei kua. Ioe. A wa e whaiwhai o kangaka nei. Ioe. Ae Ia e ke ua pa ua i au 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 ina. Ke faapena o le tiga. Sau ia ka ao ka Ia, kalagoa o le a i tua. se ma koe o i kua. Ae ai papasa ia ina. Ia, ona koe mai o Oh yeah, yeah. Vai le ua kaukala mai.